Dalam kelas yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan takbiratul ihram dan adab-adabnya serta di manakah meletakkan tangan selepas mengucapkan takbiratul ihram. Dan saya katakan bahwasanya dalam adab takbiratul ihram itu adalah memulai suara takbir bersamaan dengan kita mengangkat tangan dan berhenti dengan berhentinya kita meletakkan tangan tepat di bawah dada dan di atas pusat dengan menggenggam pergelangan tangan bersentuhan antara ibu jari kanan dengan jari kelingking ataupun jari manis. Yang lainnya adalah terbusur ke pergelangan tangan kiri. Di dalam beberapa pandangan mazhab Imam Syafi'i adalah digalakkan untuk adanya at-tayasur, meletakkan agak ke sebelah kiri bahagian tubuh badan kita ketika meletakkan tangan tersebut, walaupun ada mengatakan tepat di bawah dada dan di atas pusat. Nah, ini berkenaan dengan takbiratul ihram dan juga meletakkan tangan di bawah dada dan di atas pusat. Yang perlu dilakukan setelah itu adalah membaca doa iftidah. Doa iftidah adalah seperti mana ada di dalam kitab Bidayatul Hidayah ini, adalah dibaca setelah mengucapkan takbiratul ihram dan sempurna meletakkan tangan pada di bawah dada ini, dan ada jarak antara meletakkan tangan dengan awal nak memulai membaca Allahu Akbar kabira, yakni ada jarak, ada ruang sikit. Jadi jangan Allahu Akbar Allahu Akbar alhamdulillah katsira terus baca, tak, Allahu Akbar kabira alhamdulillah katsira sampai akhirnya. Kerana di dalam salat itu ada 6 sakta, ada 6 yang patut untuk kita berdiam bila mana kita berada di dalam salat. Yang pertama, diam antara takbiratul ihram dengan doa iftidah, diam sesaat. Yang kedua, diam antara doa iftidah dengan ucapan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, diam sesaat. Antara a'udzubillahi minasyaitonirrajim dengan bismillahirrahmanirrahim, diam sesaat. Antara waladhdallin dengan amin, diam sesaat. Kemudian antara amin dengan surat pun diam. Bila mana bagi imam agak panjang sikit, tapi bila mana solat bersendirian maka adalah tidak panjang, tapi ada diam. Kemudian diam juga adalah antara surat dengan ruku', maka ada diam. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar, tidak langsung. Ini adalah diam-diam yang disunnahkan di dalam as-salat. Demikian antara takbiratul ihram dengan doa iftitah ada diam dan membaca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira sampai akhirnya. Lalu mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza qara'tal qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonirrajim. Bila mana kamu nak baca Al-Quran maka ucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini bila mana ingin membaca surat Al-Fatihah. Berbeza pandangan ulama antara menzahirkan bacaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim atau memperlahankan. Seperti mana mereka berbeza pandangan juga, adakah a'udzubillahi minasyaitonirrajim dibaca di setiap rakaat atau hanya sekali pada rakaat yang pertama sudah memadai daripada yang lain. Kesemuanya adalah merupakan perkara yang menjadi perbezaan pandangan ulama yang boleh melakukan setiap rakaat a'udzubillahi minasyaitonirrajim ataupun dibaca sekali pada rakaat yang pertama sebelum membaca Al-Fatihah adalah membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bila mana seseorang sudah memulai dengan takbiratul ihram, lalu setelah takbiratul ihram dia terlupa nak baca doa iftidah, dia terus mengucap a'udzubillahi minasyaitonirrajim untuk membaca Al-Fatihah, maka di dalam hal ini sudah gugur sunnah untuk dia kembali membaca doa iftidah, melainkan dia meneruskan untuk membaca surat Al-Fatihah. Dan gugur sunnah membaca doa iftidah bila mana sudah memulai a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lalu kemudian diingatkan bila mana kita membaca Al-Fatihah memperhatikan huruf-huruf yang ada di dalamnya. Huruf Dad, huruf Dal, huruf Ha,
Huruf ha karena mesti dibaca betul. A'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha kena mesti dibezakan. Nah, sebut itu kena mesti persis betul makhrajul huruf. Alhamdulillahi bukan alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Dalam Fatihah ada 14 sabdu yang tak boleh satu gugur. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak boleh dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Tak boleh dibaca waladdallin. Waladdallin. Ada dad, alif, lam bertasydid, maka dibaca panjang waladdallin. Kalau dibaca waladdallin, satu huruf gugur, huruf mad di situ, maknanya satu huruf gugur. Fatihahnya tak sempurna, Fatihah tak sempurna, solat tak sempurna. Faham tu? Perbetulkan dalam membaca surat Al-Fatihah. Siratal ladzina, jangan dibaca siratal ladzina. Ada beza za dengan za. Za lidah di belakang, za lidah di antara dua gigi. Siratal ladzina, bukan siratal ladzina. Faham tu? An'amta, bukan an'amta. An'amta, salah. An'amta. Kena perbetulkan cara membaca dalam surat Al-Fatihah, sebab merupakan rukun daripada as-shalah. Sebutkan amin selepas waladdallin. Amin, tapi diam dulu sekejap antara waladdallin dengan amin. Amin boleh dibaca amin atau dibaca amin. Pun kedua-duanya adalah diperbolehkan untuk menyebutkannya. Dengan menyaring dan menunggu imam memulai sebutan a. Amin, tunggu imam sekejap. Maknanya selepas waladdallin, imam start a, kita ikut dengan imam. Amin. Jangan makmum nak cepat-cepat di belakang waladdallin a, imam dah tak sempat dah baca amin. Kita kena ikut imam. Amin. Imam pun disunahkan untuk mengucapkan amin. Justru disunahkan untuk memulai sebutan amin. Faham tu? Dalam Sahih Bukhari dikatakan, idza amana al-imam fa'aminu wa man wafaqa ta'minu ta'min al-malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Bila mana imam mengucapkan waladdallin, maka sambung dengan amin. Barang siapa yang aminnya sesuai dengan aminnya para malaikat, maka akan diampunkan seluruh dosanya. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan dinyaringkan, yakni jangan perlahan-lahan amin, kecuali wanita, maka diperlahankan dan tidak teraskan. Surat selepas Al-Fatihah, kita dalam Al-Quran ada panjang surat daripada Baqarah sampai An-Nas. Surat yang macam mana perlu kita baca selepas Fatihah di dalam salat. Kata Imam Al-Ghazali mengatakan, sembahyang subuh disunahkan untuk membaca surat-surat Tiwadul Mufassal. Apakah Tiwadul Mufassal? Daripada surat Al-Hujurat sampai surat Al-Mursalat. Surat Al-Hujurat sampai surat Al-Mursalat itu digalakkan untuk dibaca di dalam salat fardu subuh. Kemudian adapun sembahyang maghrib, maka dibacakan Qisarul Mufassal. Apa Qisarul Mufassal? Daripada duha sampai An-Nas. Salat maghrib sebab waktunya singkat, maka dibaca surat yang singkat. Adapun pada salat zuhur, asar dan isya, maka surah-surah yang dimakan Awsatul Mufassal. Awsatul Mufassal, surat-surat yang tidak panjang dan tidak pendek, pertengahan. Daripada mana? Daripada surat Amma Yatasaalun sampai surat Al-Laili atau Al-Laili Idza Yaghsha. Bila itu zuhur, asar dan juga isya. Maghrib daripada surat Al-Duha sampai An-Nas. Subuh adalah daripada surat Al-Hujurat sampai surat Al-Mursalat. Ini adalah tertib di Imam Al-Ghazali yang mengajarkan kepada kita untuk membaca surat-surat pilihan di dalam as-salat. Dan diperintah di antara adabnya bila mana salat, pandangan mata itu adalah kepada tempat sujud, baik dalam keadaan berdiri atau berada dalam keadaan rukuk. Dalam keadaan rukuk ada dua pilihan, imam melihat kepada tempat sujud atau melihat kepada jari-jari kaki kita. Dan tidak
maknanya supaya apa? Kalau kita tidak memandang kepada tempat sujud atau jari-jari, kita akan terangkat kepala kita. Ini maknanya kita akan sujud itu, akan rukuk, dan kepala itu akan menghadap ke hadapan. Sementara bila mana rukuk adalah macam papan dikata, mata memandang kepada tempat sujud atau kepada jari-jari kaki. Dan telapak tangan itu adalah berada tepat kepada lutut, dengan jari-jarinya ke bawah, tidak miring macam ni. Jari-jari ke bawah, telapak tangan tepat kepada lutut dan jari-jari ke bawah. Dengan dibentangkan siku-siku bagi lelaki, dan tidak perempuan adalah digenggamkan. Wahakada. Dan lutut itu kena berdiri tegak, maknanya jangan dibengkokkan itu lutut, tapi kena lurus, dan jari telapak paling lutut dan jari-jari ke bawah. Wahakada. Ini cara melakukan rukuk. Jadi rukuk itu tidak lebih dekat kepada berdiri dan tidak lebih dekat kepada sujud. Jangan orang rukuk kedua telapak tangannya dipegang kepada tumit, macam dia nak sujud ke bawah. Lebih hampir kepala itu menghampiri kepada lutut. Mungkin badannya terlalu lemas, tidak ke bawah sangat, tidak, dia akan masih lurus. Wahakata. Sehingga antara bahagian punggung dengan leher sejajar macam ni. Faham tak? Wahakata. Ini berkenaan dengan rukuk. Kemudian i'tidal, dengan mengangkat kedua tangan, mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Bagi makmum juga disunnahkan mengucap sami Allahu liman hamidah, baru dibaca Rabbana walakal hamdu atau Rabbana lakal hamdu. Boleh berbaca Rabbana walakal hamdu atau Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi sampai akhirnya. Faham tak? Membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi 3 kali bila mana menjadi imam atau bersolat berjamaah. Tapi bila mana bersendirian, maka digalakkan untuk membaca lebih daripada 3 kali, 5, 7 atau 11. Yang penting adalah ganjil. Baik.